На этом видео я хочу записать звучание глаголов в хакасском языке, которые могут употребляться каждый день. Изначально мы возьмём глаголы в повелительном наклонении. Обычно мы начинаем все наши действия с утра. И, конечно, нам нужно проснуться. Усхун, просыпайся. Усхун. Тур, вставай. Тур, вставай. Пар, иди. Пар, иди. Чӧр, ходи. Чӧр, ходи. Кір, входи. Кір, входи. Чуун, мой, умывай. Чуун. Арыла, чисти. Арыла, чисти. Чыс, три, утирай. Чыс. Сых, выходи. Сых, выходи. Азыран, ешь, принимай пищу. Азыран, ешь. Чи, ешь, поедай какой-то конкретный продукт. Чи. Іс, пей. Іс, пей. Тонан, одевайся. Это общий процесс. Когда мы одеваемся, говорим тонан. Но если мы хотим надеть что-то конкретное, тогда мы говорим кис. Надевай. Пальто кис. Надевай пальто. Комбинезон кис. Надевай комбинезон. Пар. Уходи, иди. Пар. Чит. Достигай, доходи до чего-нибудь. Чит. Тоғын. Работай. Тоғын. Работай. Ӱгрен. Учись. Ӱгрен. Учись. Тынан. Отдыхай. Тынан. Отдыхай. Тоос. Заканчивай. Тоос. Заканчивай. Нан. Иди домой. Это слово употребляется именно только в этом случае. Иди домой. Нан. Нан. Айлан. Возвращайся. Айлан. Кил. Иди в мою сторону. Кил. Иди ко мне. Кил. Сых. Поднимайся наверх или вверх. Сых. Суур. Снимай. Ӧдік суур. Снимай обувку. Туфля суур. Снимай туфлю. Хурут. Суши. Хурут. Суши. Одыр. Садись. Одыр. Чат. Лежи. Ложись. Чат. Хығыр. Читай. Хығыр. Читай. Кӧр. Смотри. Кӧр. Смотри. Тыңна. Слушай, прислушивайся. Тыңна. Слушай. Ойна. Играй. Ойна. Играй. Тимне. Готовь. Тимне. Готовь. Узу. Спи. Узу. Спи.